Assalamualaikum, hai semuanya. Saat ini bersama Mbok Jamu Herbal. Dan saat ini saya akan bertutorial cara memakan jahe ketika kita batuk dan merasa tenggorokan itu serasa ada lendir-lendir dan pengen berdahak tetapi gak bisa ya. Nah, di sini Mbok Jamu Herbal ada kencur, juga garam kasar ya. Garam klothok ataupun garam pasir bisa. Dan di sini juga kita akan buat air hangat. Nah, di sini kita akan memakan dari kencur yang mentah ini juga garam ya, garam kasar. Karena ini sangat manjur sekali ketika kita batuk, susah berdahak, susah merasa gatal di bagian tenggorokan. Nah, kita akan sediakan di gelas ya. Nah, seperti ini. Nah, caranya cukup mudah ya. Kita sudah habis cuci. Kita akan makan seperti ini. Kita ambil garam. Nah, sesudah kita makan, kita akan lanjut minum air hangat. Nah, seperti itulah cara kita mengatasi batuk ketika pagi hari ataupun malam hari. Ini bisa dikonsumsi pagi juga malam hari ya, sebelum tidur. Dan si kencur ini, kencur yang mentah ini rasanya memang agak getir, makanya harus dikasih garam. Dan kita telannya nanti pakai air hangat. Nanti akan cepat meredakan batuk yang menggigit ya, yang batuknya itu terlalu keras, batuknya itu terlalu gatel di tenggorokan ya. Dia akan cepat berfaedah sekali dan cepat akan bereaksi sekali ya. Oke, selamat dicoba, mudah-mudahan bermanfaat. Herbal alami, si kencur bumbu dapur, garam, dan wedang air panas ya, air panas. Diminum selagi hangat dan rasakan manfaatnya dalam hitungan menit. Pasti akan merasakan tenggorokan itu lega, bau sedap pada mulut kita, merasa segar, dan pernafasan pun akan ikut segar karena tertelan di dalam tubuh kita. Selamat dicoba, mudah-mudahan sangat bermanfaat dan membantu secara ekonomis dan efisien.